Donald Mogoi, waziri wa afya se kaunti yetu ya Nyamira. Tage tukwanira mang'ana atari ekene akona gusambaswa se social media groups cheito na se media houses chinde agoteba ng'ese kaunti yetu ya Nyamira ntubwate abanyagitari batari qualified use quacks nambe mo kaunti yetu ya Nyamira tubwati undu bwensi uri quack kero munyagitari uri se kaunti yetu ogore gasi uchakira kuna nje waziri twensi tore qualified twensi tuchite school twensi tore license na ende twensi na togo of services to kutumia ethics na amasomari twanyari tuko batokonyana kuruwa se school cheito aya bagoteba abantu bechi union gosekurwa chi social media buna mbali batari qualified obuno bolimo eyi propaganda ya siasa eyo nari yogotema ng'esengi toko ngaki yechikura abandi baito bali batete kuri chikura abandi baito bali batete usariria chinyagitari cheito cya Nyamira echi cyarura satambe sana boikas chikira sibone une gitari yetu ya referral hospital abantu abangi banyamira mbamaitenga yarure engaki tatwarira mache engaki yaringe nchafu engaki yaringe gotioka engaki mwari gocho nyagitari amariyo gotayo engaki yari goikekera abantu bagocho nyagitari banyora nga unonya bafanyikazi bao kolega simbayo lakini asiboni yekere nyagitari tu yansero kolega asbuya ebwata mariogo ebwata mache seine ebwata bafanyikazi baiseine bali bao kolega asiororo tariro yekere tu wanza bona koleta propaganda buna enyagitari yetu nebwate abanyagitari batari qualified igo bali bagoteba iyo toko bakonde mono and togo arch media houses na bali bara social media aso gwanje ko ino amangana ya health amangana yechinyagitari obe nayo de siasa murango ndo mwensi nyagitari eno yitagite yatigango tokole siasa ngakitoko improve services lakini tari aso kurama abanyagitari baito mbuya mo